Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Februari 2021, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar mazé kissú website ókkolor lekér, kissú media ókkolor lekér, dhoóñr dhoóñr mediar mazé no. Ziín dhoóñr dhoóñr media hoódde duniyaiye beggúne siné héinla mediat no, lekin decór bútotti, dase Mok Bormaiye hoódde héndilla abas ó. Ki hoitó saádde? Naypyidor mazé Bormar militarir bútore akser issá Sinar militari goillái. En hoitó saádde. Kiyólla Min Aung Hlaing e nizor militarire atikká zodi bodoli zagói, kiyá duniya agagurare beggúnore fori, duniya agagurar kahanire foriyore híte hé durot foóñiccé dé. Akser militarir fisé Bormar ziín Sinar militari ókkol asé, militari Sinattú ziín golaiyé, gota hailla zibá uggúa 6 gondha Rengunor mazé karun bonaccíl enkor. Urussul. Pelin ó salu, Sinar loiyóre Rengun loi. Tóile garir lain ó salu. 6 gondha karun ó bonaccíl enkor. Baki raha akser issá bekkíne de asé hóbor yián neille, mogor mozbut goríyore duniyai thíyaye de asé mozbuti átad de yián de asé buzá zar. Lekin kiccú kiccú de asé norom media, ziín héto mochúr no, híine de asé hotá iín tuli raikké. Hoór. Tren gari soladde Bohu Bengor muúntu Bormar men beng zibá asé, Bohu Beng, thiyar mazé leká asé, íbar muúntu áte hañsé sairé dáke beci issá tren garir mazé, boro boro de asé gari ókkolor mazé, foujir gari ókkolor mazé de asé, Sinar fouj gari iín soladde. Bormar fouj ó asé, Sinar fouj. Loppar. Toi fura mukammal no de, de asé dhoóñr mediaye no hoódde tálla, yián kiliyar no. Tóile Bormar sairó dahottí Bormare marer. Hone? Lana Kayappu ókkole. Ibá bicí chans. Lana Kayappu ókkolottú bicí chans. Ibá kiyólla sairó dahottí zettór mazé zar zar elakare tete, Ceng, Keceng, Keya, Keye, Mue, Rakhain, ziín gín ine dec ókkol azad gorí felaitó saádde eçé. Zar zar zagare tete sóoli felaitó saádde eçé. Tóile ítara rosmi Lana Kayappu buli hoi tarare mainné de yó asé sorkare. Ítara loiyóre NCA boiçók goródde asé. Tóile Bormar mazé 5 lak fouji asé, ar 6 lak ehón rasta lamai fela foijjé. Dekór bekkíne. Háillaga dhoóñr dhoóñr cóoror mazé, ze cóoror e fouji bekkín rastat. Dec sóola foredde. Pablike báñgite báñgite ki gorédde? MRTV hoóde íba Mraudi TV zibá asé, íba de asé military TV. Híbaye, híbar mazé ham goróinna ziín asé, híinor uddá, híinor gór duar uddá báñgi di marer báñger, BBC t hóbor ainné, maiyafua uggúa. Híbaye hálot hoói fare, íbare hóbor hoiyé, aijja hálot káraf, tui góttu lori tákis, íba górot no táke, baár mikká, oinno mikká táikke, gór gam báñgi di. Eddúr foijjonto gorér pablike. Baki raká militariye yó ze zeddúr fare, héddúr kontrol gorér, guli gali mariyóre, robar bulut mari kontrol gorér. Há. Tóile endilla ottór mazé zedún fouj asé, iínoré beggúnoré dhaki cóorot mazé entezamot diya foijjé. Honó mikká fara udda nái. Asé tóra bohót táibo, no? Endilla ottót zar zar Lana Kayappure tete, zar zar elakare tete automatically kontrol gorí felai faredde héndilla ekkán zagat. Honó edda hottí uggúa parte Uggúa ciyana guli uddá, fistolor guli uddá nofuçadde. Buzí fara foribó. Kende? Honó edda hottí, sairó hottí Bormáre nuksan goróiya asé lana kaiyappú ókkole. Honó edda hottí uggúa faáte, uggúa dana nofuçadde. Yián ki masala, yián kende, yián buzí fara foribó. Kiyólla? Zeéñtte anatíng goríbou, hé sulat anatíng goríbar agottí Caina naingkáre boinjí aiccé Bormát. Tará zodi gufon hotá baáre nelai nodilé yó, tarár aáloi aiccé dé yíanor mazé uitar ham gorí zaloi, tóile buzá zadde ki íte yé hoói giyé dé kú goríbolla buliyóre. Maincé uggúa antas gorí fare. Hone hoói giyé? Cainar sorkaror naingkáre boinjí ze aiccé, te yé hoói giyé dé kú goríbolla. No? Sistemor uore. Toi sairó hottí lana kaiyappú ókkol asé, uggúa maincé zodi uggúa fistolor gula uddá zodi nofuçadde óile, tará saité bóli bicí kessú gorí nofaitté no. Aijja óre maramari, aijja Céñot, zekke Céñot, ze Polongot, eçé maramari óiye, en hoódonor fottín rediyót hóbor hoóse. Kiyá? Sairó dahór manúic iín Cinar átot bañdá. Ekkán buzá foredde ki Cinar átot mazé, Cainar átot bañdá. Cainaye maitto hoilé bái itará mari fare dé. Buzá fore. Maitto nohoilé tará mari nofare. Yián óile tará zar zar elakare tete kontrol gorí félai faittó. E ottór mazé Raciare engorí goijjé dé. Raciare ziyán 20-22cán azad óiye, híin héngorí azad óiye dé. Aró azad ói zaitoi. Kiccúre dhaki dhakiyóre Raciar razaye sular mazé ze aiccíl, ehóno ziyata asé íte. Kiccúre dhaki dhakiyóre azad di félai, hoó, tuáñra kin tuáñra loizogói. Dóro aiyó, kissú boóut musolman raijjo loi giyói dé asé, aró kissú wetingot asé, zaiyóre noó foóñse dé uce boiçáttu uçí giyói. Zará yóñt aiccíl, tui yó dec né, ai loi zagái. Hoijja nodis, maramari nodis. Nuksan hábi. Aijjó asé raza íba. Borat gorí diyé dé íba. Tui en hoilé zar zargán te endilla woktór mazé borat gorí loi faitté dé, uggúa dana nofuçedde, kiyá híin uita saf asé dé. Íte zodi hoódde óile ba faródde. Mari faródde. Noóile nomarer kiyá? Yar bade aró fúna zadde ziín ostoro bostoro loiyóre fura Cainar fous bútore golai diyé dé yían. Óite fare mumikká zaiyóre hóbor aibó, óite fare noaibó. Bala dhoóñr midiya asé, iín ki hoi niki hóbor nofaitá aibó né, iín decóitta ókkol, zará Facebook solar, hítara laif tuledde, bekkúne hóbor foódde óibo. Héndilla cis yían. Toi eçe hoódde ki Amerikaye aiyóre kontrol goríbo en hoódde óile honodin uddá ói nofaré cis yían. Duniyai thíyaye hoór honodin uddá ói nofaré, biza bon gorí diyé dé. Zaré biza maribólla hoóñta usónoré zeçé UN or mazé ze asé ítare, ítararé duniyar komiti uggúa eçe zaibólla kúli dé. Bon, tui uddá nuwais eçé decór mazé. Tui foijjón decót nogólis, tui uddá eçe ták, eçe nuwais. Ene lal céil mari diyóre bon gorí diyé, za. Amerika zaiyóre héçe kiccú goríbo en hoódde, kiccú goríle Caina edde Raciyar ijjot zaibói dé híin Caina Raciyar sorkare hoi fare. Ítara táite ítara zaiyóre kiccú goríbo en hoódde honodin uddá ói nofaré. Honodin uddá ói nofaré. Zar zar ijjotore musolman zeén teén, kafere sóoli zane. Hétolla tará zaiyóre kiccú goríbo hoódde héen no, dahe bazar ti asé dé híinoré uddá buk gorí aijjé. Decót táiyo hoi faijjé, kiyá Amerikar teñiyór monti, dase embasir monti, mani, Cainar embasir monti, Raciyar embasir monti zaiyóre keén keén postar loiyóre hoilla hoilla fedara fedara alaf ókkol lekí tarare fous dhuriyóre sendafra gorédde. Bekkúne hoi fare. Taráiye gorá baiyé dé cis ín. Caina Raciyaye gorá baiyé dé. Hétolla tará fóuji diyóre basaiyó rakédde. Cainaye maitto hoilé sairó dahór fóuje mare. Bagi ókkolé no maitto hoilé no mare. Yá no maitto hoór, noóile no marer kiyá? Héndila zagat mazé, héndila sóoledde zagat mazé, Min Aung Hlainge eri dibo fán laanne, kursi yían eri dibo fán laanne. Añár koumor bútore kiyé oñl tinnúa dahár, ar kiyé no dahár. Dahár dite yó ítar nizor opinion, huníkiyóre huníkiyótte ki nái, kiyór uotte kiyóre aññí deháiyum, honókkan baza nái. Aññí no deháiyum, toóu honókkan baza nái. Kiyá baza nái? Nizor ekkán opinion, añár ekkán dilor bútore ekkán ciz asé, aññí zeddúr buzí fari, añár buzá loiyóre aññí dahái fari de eddúr buzáidde, buzídde, dahágoi. Kiyóre kiyé hoibar nái. Mogor ziyán niki ekkán Amerikar, Cainar, Raciyar polosi zettót bútore hamot no aiyér, koumi polosi bútottu zettót bái uiththé. Oñl tinnúa añáro daháitam, añár nizor opinionor mazé. Oñl tinnúa dahánor maáni NLD re saport goró. NLD ye haré saport goré? Dimokresire saport goré. NLD r dimokresi, kaba dimokresi no, NLD r dimokresire. NLD r dimokresir mazé fura decóttalla kakui nái. Rohingyalla nái de tot, añára fura decóttalla kakui nái. Íba NLD r dimokresi. Oñl tinnúa dahón maáni óilde ki NLD re saport goró. NLD re, ítara hoitó saádde ki ze honó uggúa maincé, aññí yó, añára, aññí nize yó saport goittám bóliyoré, dimokresire saport gorídde en hoitám. Dimokresire saport goillé, dimokresi hoóde íba Aung San Suu Kyi. Nam héndila dua. Dimokresir parti honnúa, Aung San Suu Kyi r parti zibá asé. Héçe suáinna honnúa, Aung San Suu Kyi. Ekkán noor mazé Aung San Suu Kyi suán dóri roiyé. Óine, foóñi loiyóre, Ruáingga yó marer, tin oilla foóñi, decóitta yó marer. Eriyar decóitta ókkol asé de híin ó marer tin oilla foóñi. Kintu Ruáingga yó marer, untú eriyar decóitta yó marer. Suáinna honnúa, Aung San Suu Kyi. Toi dimokresir noot uçíle suán dóredde Aung San Suu Kyi. Toi Aung San Suu Kyi zettó suán dórer, dimokresir noor mazé Ruáingga ye dar maille faida hárodde? Aung San Suu Kyi zitodde. NLD parti zitodde. Noo kiyór? Dimokresir noo. Dimokresir noo. Híyanor mazé Ruáingga yó foóñi marer, oinno koume eçe Bormát asé de híin ó foóñi marer. Suáinna Aung San Suu Kyi. Tóile laf haror, nam haror, Aung San Suu Kyi r namor, Aung San Suu Kyi r lafor. Foóñi uggúa maijjó de íba, híba age zai faribó de foóñi íbar mazé. Tin oil engori uggúa maijjó de íbar mazé híbar yían age zaibó de bút. No, híbar yían age zadde. Fiñarar bolo bol. Age zettó zar, tóile híba suáinna de hétolla, añára híbare saport no gorídde. Híba suáinna de, híbare añára saport no gorídde. Bole militerire saport goró de, no, no. Sobse boro ducmon dunúa. Militeri ar dase NLD. Ibá dimokresir namor ducmon, uba dase militerir namor ducmon. Dunúa. Añáralla honó faida di no fare. Ar dimokresi hoóde ibá musolmanolla najayes. Dimokresi ki de? Musolmanolla najayes. Mukammal sáñte hoóidde ki dimokresi musolmanolla jayes ne najayes, sóiyo bade. Héen, nizor opinion nize kucíc goríyore zanai di. Dimokresir noot uçí Aung San Suu Kyi re zitai no diyum. Nizor opinionor mazé. Onorá yó zodi buzíba asé zodi híyanor mazé buzfódde óile dimokrasi no tuçí, Aung San Suu Kyi partire zita noiddo. Duniyait yó faribóu yían gorí, lekin añárálla bóli ducmon dei, añára hítararé, na uitararé, honó partire añára foñi uggúa mariyóre, fiñárar bolo bol buli hoi gosá di no farim. Yían añárar tóngzengor mazé no, Islamor mazé no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.